Kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro o ngā Māori o te Rōpū Reipa i ngā kōrero a Mita Ririnui, te kaitōrangapū e whakawātea atu ana i tōna tūranga i tēnei tau. He ai ki a Ririnui, kāore te iwi Māori i te rata ki a Phil Goff, ā, kua tae hoki ki te wā me hoatu te tūranga kaiārahi i te Rōpū Reipa ki tētahi o te kāhui Māori. Tokowhitu rātou o te kāhui, tokowhā e kī ana āe, me Māori te kaiārahi hou. Engari ko te pātai nui ia, hei āhea? E tautoko ana a Nanaia Mahuta, mema o Hauraki Waikato, i ngā kōrero a Mita Ririnui, me Māori te tumuaki hou a Reipa. Ki ngā whakaaro a Mita, kua kitea e ia ētehi o ngā tinihanga kei waenganui i tā mātou nei rōpū. Ā, e tika ana kua tae ki te wā kia kitea he kanohi Māori. Engari anō a Kelvin Davis, i te tuatahi kāre ia mō te kōrero ki a Te Karere. Mea rawa ake kua hiahia kōrero i runga rā anō i te tautoko i tōna tumuaki mō nāianei. Ā te wā, E hihana mātou he, he kanohi Māori hei tumuaki mō te Rōpū Reipa. Engari, ināianei ko, tu, uh, ko, ko Piripi Goff tō mātou tumuaki, e, e tautoko ana mātou i a ia. Ā tēhea wā? Oh, ā tōna wā. Uh, ki, ki tāku nei tino hiahia, uh, kāore e roa, tae ki taua wā. Nā reira ko Shane Jones te tangata e kīia ana a Ririnui, ākene pea ko ia te tumuaki Māori tuatahi o te Rōpū Reipa. Tāna anō ko tō ihu kai te puta. Oh, me tūpato, me tūpato. Mehemea e puta ana taku ihu, taihoa ake nei, kei motokia tēnei ihu ōku. I tēnei tau Pōti, tēnā pea kua ea ētehi o ngā hiahia a Mita me, me, me te tokomaha. Ko Moana Mackie tētahi e whakahē ana i ngā kōrero a Mita Ririnui. Hei tāna kāre ngā mema Māori i kōrero mō te tumuakitanga. Engari anō a Lewis Wall, kāre ia i whai wā ki te kōrero ki a mātou, hei tāna he pukumahi nōna. Engari mō ērā mema o te kāhui Māori, koinei te mahi nui mā rātou. Ngāhoia Wade, Te Karere. Hoi anō rā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Tuatahi ake e hoa, ō whakaaro e pā ana ki te hōia tuarua o tātou kia mate i Afghanistan. Oh, e mokemote atu mō ngā hunga pērā tonu e Scotty. E whakahoki atu ngā whakaaro ki ngā pakanga nui, e nui atu ngā kanohi Māori e hinga atu i reira, engari e pāpouri mō tērā. Me hoki mai ā tātou hoa i Afghanistan? Oh, tērā anō te mea i roto i a aku mai rānō, engari i reira kē rātou, e kī atu wētahi kei te tautokotia atu rātou te tangata whenua o tērā whenua, kei ha rātou Ngā kaiwhakahaere o te hoia tera. Me kōrero tāua mō Mita Ririnui me āna kōrero e pā ana ki a Phil Goff. E tautoko ana koe i ngā kōrero kua puta ake nei i a Mita mō Goff? Oh, e nui atu ngā kōrero e puta ā-waha a Mita mō Goff. E mohi atu au e tangata pukumahi a Piripi i te tau nei, kei te whai atu tātou i te rā Pōti ā muri i a Piripi. Engari kua kōrero rānei koutou, ngā māngai Māori o Reipa, mō tētahi Māori hei kaiārahi? O mai rānō e kōrero atu tātou mō tērā tino take e Scotty, kei te rapurapu haere mō ngā tau e peke atu ki mai i te otinga o te rā pōti, e nui atu ngā take e noho tahi atu tātou ngā kanohi Māori i roto i te rōpū Reipa, kei te Tērā anō tō tātou māharahara, e pirangi atu tātou e tinanatia atu tērā ākuni. Hei tā Mita Ririnui, kua whakaae koutou katoa kia Māori te kaiārahi e whai ake nei. Kei te rūkahu rānei ia i te mea arā anō ētahi e mea ana kāre koutou i kōrero pērā, kāre koutou i te whakaae kia pērā. O mai rānō e whakaaro atu wētahi o tātou, kei whē kē te wā e tū atu tētahi kaiwhakahaere mō te Rōpū Reipa hei mau atu te kanohi Māori. Parekura, tērā te whakapae nā ēnei kōrero āna, a Mita, ka huri tuarā ngā kaipōti Māori ki a Reipa. Kei te whakaae koe ki tērā? Ōna, nā te tino piki tere i roto i te rōpū Reipa, mai ana te taumahatanga e Scotty, ko te pōti Māori. E kite atu tātou te tere hoki a rātou, e 33 a ngā tangata, e, ngā paiheneti e tere haere atu tērā mō tēnei wā tata nei ki te rā pōti. Nā e hoa, me whakamāmā ake i a tāua kōrero iāianei, East Coast, tō kapa o mua, kei roto rātou i te whiringa toa o te whakapaparanga tuarua o te ITM Cup ki a North Otago, ka, ka toa rānei rātou? Oh, tērā nō te tino World Cup mō Aotearoa e Scott. Kua tae atu tō tātou tīma tō o te East Coast i te final mō, mō tō rātou uh, wāhi. E rōrō atu te wā e tae atu rātou i reira. E, e ono atu ngā kēme e wini atu te tīma tō i te tau nei, e 17 pea ngā tau e kare e wini atu ngā kēme, engari kei te whaikaha atu rātou o Te Tai Rāwhiti mō tō tātou tīma. Engari katoa, katoa. Ka tae atu rātou ki Ngāi Tahu. Katoa e hoa, katoa ki a North Otago? Ai, kao rānei? Oh, katoa kē. Ka pai, Parekura. Me tinana tia tau e hoa. Kia ora rawa atu koe e hoa, ngā mihi nui. Tēnā koe, Scotty.